Pea kiʻi mixer. Oh, can you go on to Paula Moimoi Latu, my YouTube? Yeah. Let's see. Yeah, just go into my page and see if there's a live. Is it live? Oh, yeah. Oh, yeah, yeah. Just check on it. Yeah. Let's see if it's easy. Well, man. What's the name of your page? Paula Moimoi Latu. Ko e hanga mixer. ʻA ia, loto ha live ʻeni. ʻA ia. Taipe ʻe meʻa mo. ʻOku ʻi ai ke toki taʻe ʻo pre-install e meʻa. Is it on or does it show up or? Yeah, yeah, live. Is it showing up or? Oh, okay, yeah. Toe kole atu pē ki he meʻalele ko ena ʻanenai, kuo ʻosi ngāue e C ʻe ua, toe pē C ʻe taha. 1673 ko ia pē ʻoku toe, kole atu ke fakaʻuli, ke kutaki mua ʻo tā. Ka C pē taha toe. Te lava kita ʻo set up. Ko te toki taipe kita ʻe. ʻIo. I put a bit of a TCC logo there. Kapau te ke maʻu e iPad, ʻoku te lava kita ʻo camera ʻe tolu. Ka ko eni ʻa e iPhone ia ʻe taha. Kei meʻa pē? ʻŌ, ʻio. ʻŌ, ko e nai e share ko e nai mamaʻo ko e meʻa. Share. Share ko e hai. ʻAi, ʻoku te lave kita, tuʻu maʻu pē kita e foʻi meʻa ia, he kae ʻalu ki ai. Peu pau ke na ʻalu lōua takai. ʻO, mahalo ko e kolo pē ke ofi ki he meʻa. He ʻoku, ʻio, he ko e foʻi ʻalu ki he net. Ko e foʻi connect Wi-Fi pē ki. ʻAi, ko e kiʻi tesi ange pē ka hae mamaʻo. Pea fakamālō ki he kautaha ko ia ko e SRPPT Microfinance. Tokoni ke maluʻi hoʻo ngoue, ko e Pila Farming ia, ke tūtaki ki ai, ke tuʻu ko ia, Kolisi Kuini Sālote ʻoku tuʻu ai, maʻu mo fua ai e ngaahi faitoʻo fakangoue, nāunau toutai. Fakamālō foki he Spare Parts Zone, kautaha ko eni ʻoku nau ʻomai kongokonga meʻalele. Moutolu ʻoku ʻi ai ha palopalema hoʻomou meʻalele, ke tūtaki ki he Spare Parts Zone, maʻu kotoa ai, aʻu ki he lolo, maʻu kotoa ai. Pea kapau ʻoku ʻikai ke maʻu ai, ke nau lava ke ʻota mai, ʻa hoʻo pē maʻu ko ia. Spare Parts Zone. Fakamālō ki he Malapo Kuali. Taku mapi e ua kona ki ʻosi. Ke tūtaki ki he kautaha ko eni. Tokoni mapanga mai, ʻo fakapalopalema hoʻomou meʻalele, ʻaki atu e kau ngāue ESCO ka nau sio ki ai. ʻOku ʻi ai hoʻo meʻalele ai, ʻia ke fiemālie ʻi hoʻo meʻalele. Fakamālō foki ki he Tui, Motuʻa pē ʻi Tonga, ko e pisinisi, nau afe atu ko e tokoni ʻaki, nau fakatau ʻi fale koloa Siʻi Vaiola. ʻE ke ʻAna Gift Shop, kautaha ko eni ʻoku nau ʻomai e koloa langa, maʻamaʻa, mo ke tūtaki ki ai hoʻomou ngaahi fiemaʻu, lava ke nau tokoni atu ʻo maʻu atu e koloa. ʻIo, okay. Nau lava pē foki ʻo tiliva atu ki he feituʻu ko ia ʻoku fiemaʻu ki ai, ke tūtaki leva ki he ʻAna Gift Shop. Pea fakamālō ki he Western Union, kautaha eni ʻoku nau tokoni fakamaʻa nautolu, nautolu kau ke ʻave ko e paʻanga, ko ha fiemaʻu ke ʻave ki he paʻanga. ʻO talaki ai hoʻo fiemaʻu paʻanga ki ho fāmili. Fakamālō atu ngaahi kautaha ko eni, mālō ʻaupito. ʻAi tokoni fakapaʻanga. Ko eni ngata pē. Ka meʻa, ʻa e fasi ʻo nima ngaahi kautaha ko eni, mālō ʻaupito. ʻAi tokoni mai. Fakamālō atu moutolu kuo lava mai. ʻA e fasi ʻo nima moutolu. Oh, okay, test, test. Yeah, it's only a test, really. ʻAi, ʻo toe taimi ʻo e camera tolu leva. So you have three cameras, you have a, leva.